ЧӀужугӀадамалъила 4 муцӀалдаса тӀадехун, 12-гиха, гьаниб хъванечӀониги суалалда чӀегӀер баялъул хӀукму щиб? Гьеб ккола гӀадат. ЧӀужугӀадамалъ, рус хварай чӀужугӀадамалъ 4 муцӀги 12 чӀегӀер базе буго, гӀидда абун жиндир гьагъаб заман лъугӀизегӀан жиндихъе чи рачӀичӀого рукӀизе жий кьейин абун. Гъозда лъазе букӀизе жий пашманлъиялъулъ йигей гӀадан йикӀи. Амма жакъасеб къуялъ нилъеда лъалелдасан ккола, цинги 2 суналъ, 3 суналъ, 4 суналъ чӀегӀер бан, чӀегӀер бан, чӀегӀер бан, чӀужугӀадан йикӀи хӀакъикъаталда гьеб кке Аллагьасул хӀукмуялда разилъунгутӀи. РазилъунгутӀи. ГӀайшатица радияллагьу гӀангьаялъ гьеб банищ? Цогидал аварагасул руччабаз гьеб банищ? Цогидаз асхӀабзабазул руччабаз гьеб банищ? Букьаразда цӀеханани, мун лъида нахъ йилълъулей йигей абунани, гъой нахъ йилълъулей гӀадан йикӀиз ккеларищ? Нахъ йилълъулей гӀадан йикӀиз ккеларищ? Бихьизабеха нижеда, лъица гьеб 2, 3, 4, 5, 6, 7 санабаз гьеб бара? Лъица гьеб бара? Лъида нахъа? ГӀадамазул гӀайибалъукьа хӀинкъун. Гьеб буго. ГӀайибалъукьа хӀинкъун нилъ жужахӀалъуре кӀанцӀизегиха хӀадурола, амма жужахӀалъу нилъеда лъазе ккола гъура, кӀаличан къуялъ руччабаз устулал къачӀадулел гӀадин торталги, капризалги, марсалги, сникерсалги ратуларилъи. Гьеб лъазе ккола нилъеда. ГӀадатазда нахърилълъи. Лъабабилебги, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда Къуръаналъул аяталъухъ нилъ гӀенеккунгутӀи, Суратул АхӀзабалъул 6-абилеб: «Аннабию авла билмуъминина мин анфусигьим», авараг рекъарав вугила гьезие нахъвилълъине жодорго напсаздасаги, авараг цеве гьавизе рекъараб буго, «ва азважугьу уммагьатугьум». Ай гьесул руччаби, гьел кколила бусурбабазул улбул, улбузда нахърилълъа кинабго битӀун ккол. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо.